Чайаачыларны таап, оларның тоғыстарын паалап, хада тоғынып, устарын тыыдып одырар сағыснаң Хакасиядағы чайаачыларның туразы писательлер пірігізінең хада пасчатхан олғаннар паза чииттер аразында марығ чарлапча. Чыл сай ол алғыдылып одырча. 2017 чылда пасчатхан чииттер марығға 27 тоғыс ағылғаннар. 12 кізі ікі номинацияҷа чиңісчі полыбысхан. Пӱӱл тізең чайаачылар марығына ӱс номинацияҷа тоғыстар алылча. 12 частаң сығара 17 часха читіре олғаннарны паза 18 частаң сығара 35 часха читіре чиит чайаачыларны марығда аралазарға хығырчабыс. Чоохтар, кибелістер паза ойыннар пасчатхан олғаннарны паза чиит улустарның тоғыстарын 30 апрельге читіре чайаачыларның туразында чыыпчабыс. Марығда аралазар оңдайлар республиканың аймахтарынҷа тарадыл парғаннар. Культура, ӱгредіг устаныстарында, школаларда оларнаң танызып аларға чарир. Ідӧк интернет пастыра сайтта таап алҷаң оңдай пар. Чиңісчілерні Михаил Еремеевич Кильчичаковтың адының музейінде чыып, литература лагерінде тынандырарлар. 5 кӱн аразында олар чайаачы тоғыстарын ӱзӱрерге сығарарлар. Андох улуғ пілістіг чайаачы устар мастер-класстар пирерлер. Ідӧк чиңісчілернің тоғыстары чыындыларда сығарыларлар. Марығ чарлалған кӱндӧк чайаачыларның туразынзар чиит автор тоғыстарын ағыл салды. Мындағы тоғынҷылар ізенчелер, пу чылда пасчатхан чииттернің саны уламох кӧп поларына. Ачырғасха, хакастарның тоғыстары асхынах. Пістің чонның чайаачы оол-хыстары кӧптір. Постың таланын чазырбасха кирек, туйухтабасха. Аралазыңар марығда,